Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Angelo, adinan inlanad ti address na. Daytoy kat may kaduapaset ti surat na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti asawak anila ni Manibog Natividad. Kan anak mi ada Sendra kan Raxel, kan pamilya Manibog kan Pagirigan, from Avenge Zaizum Natividad ti Kabatuan, Isabela. Happy 7th birthday kani Franz Manangan Sendico from Carolina, Manangan. Makablaawan ti Delphine family dita Jadin, Nueva Vizcaya, kan Galapon family dita San Mateo, Isabela from Ana Delphine iti Singapore. Shout out kada Neslin Karting, Van Muega, Maylin Labsan, Chelaija Avad, Geraldine Laroco. Makablaawan pay ni Mary Ann Calibuso iti Saudi from Ate Vina. Kumparek ani Dani Pera, chef ti restaurant Udon from Noli Olivares. Anak ko ada Alexis kan AJ, kan asawak AJ South Korea from El Torogi. Mother ko ani Priscilla Cacho ti Ireland, Margie Sotelo Cacho ti Spain, Wilma, Joy, Ruben kan Marites ti Urdaneta, Pangasinan, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan.
Family Camaraw, Alvarado kan Duque, iti Viva Sur Malig Isabela from Mayang Adventure. Mrs. ko ani LV kan anak mi ada Lorraine kan Nathan, ditakanan Kabatuan Isabela from Virgilio Salem. Ni Tatay Bernabe Aquino Sr. kan Nanay Rita Aquino, di Tanamnama Kabatuan Isabela from Corazon, Balaan, ti Hong Kong. Shout out pa kada Victorina Luis, Estrella Marquez, Abraham Estacio, kan Linda Pasyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Angelo. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, sakbay arugyak ti agsalaysay, kayat kayo man payakablaawan, kas tamatan dagiti naayat adumdumngag kada kayo. Kas iti sigod, Angelo kumalatan ti iyawag mo kanyak manang. Saan latamat anakalanad ti address ko, tapno maprotektarak lata ti kinasya sinok. Kas tamatan dagiti karaman, iti innak isalaysay. Nalabit nga adu ti agko na nga imposible nga adapay lakas kanyak amang ngagas ama ko na ama nagtulong kadagiti pasyente na nang runa kadagiti nakorapay. Kasta nga minti imparang ko iti damo apaset ti surat ko. Aminado akmanang ken nasakit man nga aklunan kadagitoy apanawen kaaduan kadagiti kas kanyak ket agsingir iti professional fee taday tamot atalaga ti rumbeng. Adapay daduma analabas no agsingir iti professional fee. Ano daduma ket kaslasaanan anaing kalintegan nang runa no ti pasyente ket saan met adaytay na baknang. Kinapudno naman ng kastaak met idi. Ket tapno mailawlawag ti amin, ipalubos mo man arugyak ti agsalaysay. Makapasuron na talaga. Mabuisitak. Ha? Apayan Angelo? Apay kasta ti jar mo? Kasano? Masuro na kiti pasyente. Anya? Apay mo't Angelo? Kundi pa ospital da. Ngamsaan damat gaya makabailan. Angelo? Makapasuron saan ka di? Imbes ko makatagadak mo titidakkel. Ngamsaan? Sayang lang ti bandog ko. Ay, mabalin ka di Angelo. Agkalma ka kumalaang. Saan mo mga idalan iti pudot ti ulo ti amin? Lorna. Di mat ti sinapataam a profesyon mo kat agisalbar iti biyag? Tumulong ka dagiti masakit kanda dumapay? Wen? Apay harod akaguram ti pasyentem kat tinulungam nga rod saan ka di? Wen na, ngamdandan ni awan mo't pagbayad da. Apay Angelo, kwarta ka di lang tinapatag? Ah, Napatpatag ka di ti kwarta? Ngam ti biyag ti tao? Lorna. Dayta kumakanayon ti panunutem. Kan may saan tayo mo tamakamkamtod? Iso asaan kumakasta ti jar mo? Naalas ti kasta a jar mo, kas maysa a doktor. Amom Angelo, ada punto ni Lorna nga asawam. Mamang. Dakas, no Diyosam ti kwarta anak ko. Saan ko adi Diyos ti kwarta, mamang? Ti kayat ko, maalak mo't atirumba nga para kanyak. Mabayadan iti husto ti serbisyo kas doktor. Anak. Anyat serbiya nagadalak. Api nagadaldak. Anyat ti serbina nagrigatak itinumano atawen. Tap nagbali na ka professional a doktor. No barat-baratan damat ti rumbang kuma professional fik. Ti doktor's fik. Isasaandak mo't siguro ang mapabasol, mamang. Tilaan kayat ko kat maipaay ti rumbang a para kanyak. Mabayadan iti husto ti serbisyo kas may sa a professional a doktor. Adda akong dita.
Ngaman niya nga rin ti maaramid mo. No talaga saan akabailan ti pasyente ti agbayad. O di saan ta ko mga agpapaagas? Angelo, Sapay ko namlan asino da, no daytay saan na maasikaso adagos ti pasyente da. Kaslakit din basol mi pa doktor tinapasama kiti kabagyan da. Sikala ko man ti makamamang bagbagay ti asawa ang balasang ko. Papang, Diyak mo na mo no apay akas dito ugali ni Angelo. Saan mi mata pinadakaladakas? Pasiga na saya tapan norsoro ti intukit mi kankwana sipod ubing. Hangam diyak man na mo no apay nagbanag akas jay. di kay agdanag papang. Saan nagagsarday amang bagbagakan kwa na. Kanayon nga ipalagip ko, nga iti sinapataan na propesyon, masapul tinasimbang a panagpampanunot, kan kalmado arik na. Saan aron ba nga pagturayan na ti pudot ti ulo na, kan ti kanayon a panagpungtot na. Wan balasang ko. Kanayon ko mga ipalagip mo kankwana dayta. Wan papang, Ket sika ngay matlor na. Kumusta mat ti trato na kan ka? nasaya at matpapang, awan ti parikot. Nasingpat kanyak ni Angelo, kan mariknak at talaga nga ipatpatagnak. Nasaya at nga rod no kasta. Ket, awan ka di pay? Ha? Ti anya, papang? Tinagyan day ta saklot mo Ti agbalin nga apo kumi ken ni mamangyo ti kayat ko asawan. Awan pa'y narod, papang. Daytoy sa talaga ti epekto ti kaadda ti sakit ko iti puso. Marigata na nga agsikog. No agsikugak man, napaggad. Ay, unay matan. Papang, Di mo ko na madisdismaya aklor na Saan ka madisdismaya? Pasensya ang naklakuman. apay nakaununag manan ti sanlaay mo, Angelo. Di mo ko naan aga pumanan dayta iti profesyon mo kas mangagas. Anyapay ko ma. Talagang minyado ti subag ka pasyente. Makapasuron. Anya kalakit din aya. Saan ko makasta? Lorna. Siguro, noodan anak ta. Adamatan mang punas iti bannog kan anyaman asuron mo nga aga po iti pagpapaayam nga ospital. Ha? Lorna? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Di mo kaya tamadaan ta iti anak? Apay kit din asaan. Kayat ko Engam delikado para kan katagsikog. Gapo iti sakit mo iti puso. Angelo, ada kaasi ti na marswa. Mamati ak adi na tabaybayan. Lorna. Agtalagtakan ko na. Ti Diyos ti kabilgan iti amin. No lakit di ta itulok na amaadaan ta iti anak, sigurado amaadaan ta iti laksid ti sakit ko. Tamamati ak, iti kanito nga adan anak ta, sigurado asaan kan tumutan ama sursuron nga agapu di ospital. Gaputa dan sang putam diti balay, amang punas iti anyaman a negatibo a marikriknam.
ti ugalik idi manang Emmy. Nalakaak amasuron kadagiti pasyente, nang runa kadagiti pasyente asaan unay a makabael nga aggastos iti pannaka-ospital da. Kanayon met nga idarirag kanyak dagiti dadakkel ko, kastamoten ti asawak, amaaddaan kami kuman iti anak. Tapno addalinglingay ko kalpasan ti makabannog a panagserbik iti pagpapaayak nga ospital. Isu na laeng tanarisgo para ken ni Lorna nga asawak ti agsikog, gapo ta adda sakit na iti puso. Gapo iti dayta, kanayon kami nga agannad tapno saan nga agsikog ni Lorna. Tano siyak la ti masurot, uray awan anak mi, basta agdandan na kami, pakaragsakan mi unayan. Ngem no ti asawak ti saludsudan manang, uray pay narisgo, kayat na ti maaddaan iti anak. Tasigon kan kwa na, posible aday ta ti makapagbaliw iti naalas nga ugalik, tunggal masurunak kadagiti pasyente. Asawen balasang ko. Insardeng mo ti agtumar kadagiti aga sa paglapod iti. Mga numangag na kayo ni Angelo, mamang. Lorna, balasang ko. May saak nga asawa, mamang. Sana kompleto ti binukal mi a pamilya ka ni Angelo. Noog na nayon nga awan anak mi. Lorna. Kas asawa ni Angelo. Obligasyon ko nga ipaayan iti anak ti asawak. Hagam delikado, balasang ko. Amo mababalin nga agpagganti biyag mo no agsikog ka. Ta saan agagangay iti sakit mo iti puso. Dakkel ti panagtalag ko iti Diyos, mamang. Mamati akadi na kami baybayan nga agasawa. Kan may sa, patyag amamin pinsan nga agbaliw ti saan tayo akayat nga ugali ni Angelo no tunggal sumangpet dito'y balay nga agapoy ti trabaho na. Kat adda maladaga apakaliwliwaan na. Kasla siyak ti madandanagan iti kastangar aramidem, Lorna. Damagak man kada kayo, mamang. Diyo kadi kayat ti maaddaan iti apo ko. Apay ket din asaan ngay. Kayat ko Matlagayam. Iso asaan nyo ko mga rod nga ibagbagakan ni Angelo ti may papan iti naduktalan nyo. Apan ang isardeng kon kadagiti tumtumarak nga agas. Pangaasiyo, mamang. Delikado ti kastyangar aramidan ni Lorna. Imbagak matkan kwa na dayta. Ngam sigun itinadlaw ko adyar na. Talaga adisididon dyan manugang ta. Anyan. Nohapay mo't ngamin nga isupay tinadaan iti kastyay asakit. Pulon. Ni Angelo nga anak ta ti pampanonotek. Nalaos ti panang ipatagnakan ni Lorna. Mga no niya taramidan na, no bilang may sagmak ti asawa na. Imbagak matanday ta ka ni Lorna manugang ta. Ngamkas itinakon-akon. Nadlaw ko talaga adisididon. Talaga kayat na maipaayan iti anak ti asawa na. Kayat na ta maipaayan iti apo ko. Ay, Diyos ko. Tarabayam ko madagit agasawa. Dakkel kano ti panagtalek na iti namarswa. Isu nga awan kano ti makalapad iti kayat na mapasamak. Ay na, makapaamak ti kasta nga aramidan ni Lorna. Nga ruda. Tinasayaat, maturog tan adalaman terabi. Aginan atamutan pulon.
Cherry ading, adadamagakan ka. Anya day ta manang Lorna? Numaadaan kami iti anak ka ni manong mo. Maragsakan ka kadi? Wan manang. No kasta, kayat mo ti maadaan iti kaanakan? Kayat ko manang. Anya nga iti kayat mo? Babae? Wano lalaki? Uray anya manang, kayat ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nakasagana ka kadi ang mga iwan to, wano mang taripato iti agbalin a kaanakam? Wan manang, siyak ti makaam mo. Imbagam day ta Wan manang, apay manang, buntis kan? Secret. Ala ni manang Lorna. Basta Cherry, di ka agdanag, tamarikrik-nak amadano ng dayta. Basta namnama agting karim kanyak, nga aywanan, kan ipatagmunto ti agbalin a kaanakam. Lorna, bumangon kan bakit? Nangatan di init. Domingo ita, mapanta makimisa. Oh, apa yan? Di mo ko na makaturturog ka pailaeng. Idinto ta nagsapat amat ang naturog iderabi eh. Asla, nagmaditirik na Angelo. Anya? Apa yan? Anya ti marikrik na maya? Nagalsamarod ti rusog ko. Diyak kaya ti payod mo. Anya? Ini, kat no kadigdigos ko lang, Lorna. Nagdigos ak ngayon mo na, sakbay arin ni Inka. Tas ikamat ti sumublat niya agdigos. Talaga, Jack, magustuhan ti payod mo, Angelo. Madayo ka. Adaywan nak. Anya? Sabali da ito yan. Jack, magustuhan ti kas ti ajar ni Lorna. Masapol ang may pa-check up ko ti asawak iti kabiitan a panawen. Damo pa'y lapan nakakitak itikas jay ajar ni Lorna nga asawak manang Emmy, nagatapakon asin Thomas day jay nga aginaw ni Lorna. Sa anak nga rod a nagtaktakpay, kat kinuyog ko ti asawak nga agpakita iti doktor. Kat dita a nakumpirmak ti atap ko, amasikog ti asawak. Aklunak a nakaungetak ididamo, taamukkat nga rod anarisgo para kankwana ti agsikog, gapu iti sakit na iti puso. Ad-addapay ang nakaungetak idinaamwak, nga insardeng nagayam ti agtumar iti pagtiped iti sikog, takayat na kano amatungpal ti arapaap mi, amakabukal iti pamilya. Kastamutan ti arapaap dagiti dadakkel ko, amaadaan iti apo ko, kan kaanakan met, para iti kakaisuna akabsat ko. Gapo iti panangilaw lawag da kanyak, ken gapo taing karimot ti asawak nga annadan na ti bagina, awanen ti naaramidak manang, tadyak kayat ti agbasol iti nadagsen no bilang laeng. Napalalo nga rod ti panangtaripatok ken ni Lorna, kabayatan ti panagsikog na, ken nadlaw met ti asawak, ti dakkel a nagbaliwak.
O, Lorna. Sakbay pumanawak, bilinan ka manen. Nang runakat ni. Dakkelan ti tiyan mo. Di ka agbanog, tama nga niya ti mapasamakan ka, ha? Wen ka di, Dok. Anya awon, Dok? Hoy, pud na doktorak, ng masawa na klata. Kan may sa, oray na doktorak, saan ko alin niya ti kasasaad mo kas masikog? Rabrabakan ka laang. Ngam amom Angelo, maragsakan na ka talaga. Gaputadan ton anak ta? Saan la aday ta? Madlaw ngamin ti dakkel ang nagbaliwan ti ugalim. Ha? Manipod nagsikugak. Diyak pa'y napuutan nga agmurmuryot ka sumangpot dito'y balay. Apaman nga agapu ka iti pagpapaayam nga ospital. Anya? Dayta ti agpay sa Angelo. Uray da mamangken papang. Nadlaw damot dayta. Hindi nakman paspasablugan, Lorna. Anya, nagbaliwa kay bagbagam? Agpay so ti ibagbagak, Angelo. Nadlaw mi amin dito'y balay dayta adyar mo itan. Saan kan nga agong unget, no adda di mo maguston ang mapasamak iti trabahom. Kandya ko nang nga adda kinabusor mo a pasyentem. Tilay bagbagam. Tinasayat, mapana kontan eh. Adda na sa pang appointment ko iti may sa kadagiti pasyentek. Ulitek, agannad ka, Lorna. Excited akon. Anya? Sika talaga, Cherry. Kano aron man ni baby? Mabiitan. Nang runak at kabulan akon. Wow, ayos! Cherry, malagip mo ka dito ingkarim kanyak. Manong Lorna? Di mat ingkarim kanyak nga ipatagmunto ti kaanakam. Aywanam, saan ka di? Wan manang, aramidak dayta. Uray ni manong mo nga Angelo. Di mo to baybayan, ha? Ni, good no lakay ni Manong. Ti kayat ko asawan, andi ngayam to. Di mo baybayan nga agliday. Ha? Apay nga agliday ni Manong? Basta, saan tayo ngamin nga amuno niya ti sumangbay apasamak. Nang runanok. Anay ko. Ala Manang, apa yan? Agsakitan ti tiyan ko, Cherry. Anya? Darasam, ayabam da mamangkan papang. Ibagam nga ipandakon iti ospital. Paingay pinang. Nagbayagan nga day ti labor room ni Lorna manugang ta. Imo nagpayan na dyan ni Angelo nga anak ta. Nga mapay nga aging gaita. Di pa'y larimuar ni Angelo. Diyak mo, pulon. Diyak mo. Ay, madandanagan akmatan. Ay, Diyos ko. Di mo baybayan ti manugang mi. Tarabayam ko man ni Lorna, apo. Pang-asim. Pulon, amangan mo't no. Ay, naasapay lang kumatasaan, Diyos ko. Apay, pinang. Anya ti kayat mo asawan? Tinabayagan apagamam kan tayo. Ti makagapuno apay asaan akayat ni Angelo nga agsikog ti asawa na. Pinang. Natangkad tumat ngamin ti ulo ni Lorna. Apay ngamin nga impilit na pailaang ti agsikog. Anya ka ka di pinang. Mabalin ka di. Di ka kuman nagsawi ti kasta. Nupod no ti pagamam kanta nga agnangabit itaken patay ti manugang ta. Saan nga ron arumbang nagsaukay ti kasta? Pulon. Tinasayaat, kumararagtakit di ti Diyos. Kidaun ta ti panarabay kan panangispal na kadagiti agina.
Angelo, di akong kabalan. Hagkapsuta ka talaga. Saan, Lorna? Pangasim. Di ka agsawi ti kasta. Lumaban ka kuma. Pangasim. Nang kuti, saritaan niyo iti doktor. May salang ti kabalan ng hispalan kada kami ti anak na. Diyak kayo ta mapukaw kayo, Lorna. Saan? Diyak kabalan. Siya kun di agpili, Angelo. Siya ti ina. Kat siya ti rumbang agpili. Lorna. Saan man makumpleto ti binukal ta pamilya. Kaya't ko makumpleto ti panagbalin mo nga ama. Anya? Ti anak at ti Pilyam nga agbiag, Angelo. Pangasim. Saan, Lorna? Pangasim. Di ka kumagsoy, di ka sta. Saan? Torka, Angelo. Noon niya tirot mga mapasabak. Kadagiti kastoya sitwasyon. Isang pang-aasim ko ma. Aramidam. Tirot nakapsot akon. Malangkad niya ako na kabal. Ayatan ka, Angelo. Doktor ka. Aramidam. Tirumbang. Bihagam. Dia anak. Lorna, asawa ka. Saan? Lorna! Yarigan na akanibusana ng tilubong ko iti daydi akanito, manang Emmy. Aklunagkan ka, asakbay ang nagsarita kami iti asawak. Kinasarita kon ti doktor ang nangasikaso kan kuana, nga iso ko mati ispalanda, ta iso ti kayat ko nga agbyag. Ngam kabayatan ti panagsarsarita mi, sakbay ang nagsatan, nabaliktad ti pasamak. Kaudyan nga insawang na abiyagak ti anak mi. Isu nga apaman ang nagsatan, nagtignay mo tan dagiti padak a doktor, tapno maispalda ti anak mi iti daydi Lorna. Kat pagyamanak iti namarswa ta saan daan na paay. Kas na nga ganyo iti damo nga insalaysay ko, saan akon akas iti sigod ama nagsuron ken nagubsang kadagiti pasyentek. Nagbalin akon anaanos, kat aginggat mabalin, jak pa yan agsingir kadagiti pasyente, taaklunak manwen no saan, dakkel ti paset ti anak mi iti daydi Lorna iti panagbaliw ko. Nangaganyo mat siguro manang no kasano ti kinapatag kanyak ti anak mi iti daydi asawak, kas na iparang iti damo nga insalaysay ko. Sakbay agibusak ti panagsalaysay ko, kayat ko akidawan ti pamakawan dagiti imo na nagbalin a pasyentek a napakitaak iti kinagubsang. Saan kayon a malagip amin, ngam ti panagkid daw ko iti dispensa
ket nagtaod iti kaunggan ti pusok. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Angelo. Doc Angelo, aklo nag-anak kiro ti damo asurat mo. Ngam gapo ta imbagam iti maudi apaset nga adda tuloy na nga iso ti pakailawlawagan ti amin, ingka gumaan mi nga inyurnos ti tunggal eksena. Husto ka, italaan nagbalin ang nalawag ti amin para kanyak, kan patsyak a para meten kadagiti dumdumngeg. Talaga ngamin anapnuan iti burbur tsa ti biyag ti tunggal maysa, ngam kanayon tayo kumaalaglagipan, ti amin apagteng asumangbay iti biyag tayo, ket adda na pateg a kaipapanan na. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.